Viral! Pemuda-pemuda ini rusak jembatan demi konvoi truk sound. Ternyata konvoi yang meresahkan warga beberapa waktu lalu masih ada di beberapa wilayah Indonesia. Kejadian ini terjadi di Kecamatan Kebonagung. Desa Babat sontak menjadi perhatian. Bagaimana tidak, aksi anarkis tersebut juga disetujui oleh kepala desa. Iya, kepala desa. Mereka menghancurkan pembatas jalan demi kegiatan takbiran yang dimeriahkan oleh konvoi sound. Pemuda-pemuda tersebut beserta kepala desa sudah diamankan dan sedang dalam pemeriksaan lebih lanjut. Ternyata SDM rendah itu nyata adanya. Bikin geram saja lihat tingkah pemuda ini.